berperan aktif dalam situasi untuk membangun Sulawesi Selatan pada secara umum, sebagai ketua umum, lebih khusus untuk Sulawesi Selatan. Gitu.